Karbiang Long News. Channel abi tu ngutum han. Channel doa na fanstani nili. Tong si konten la bangso yang ki amai ki phapon along nang itu tong si konten nang itu kirang theke pot apang si nang itu han dia sorti tum han kiru pipal. Kasi alam mangalalo nili tum APSRC la bangso hang members kami pen pini la bangso BJP sarkar atum la bangso pini nitum dak jai pong ahiti pen tibokhet nitum lukhon derong la bangso amai thepi ki bi pen nitum aphan APSRC a party mate asongja putum han isi jakong nang papaptum asonsi alang nitum BJP atum mang la sonsi nang paman la bangso ke paman alam sedang kopilo ni liputan bangke athe alang nitum abang la ID ka wepen ke chenglok ke bala ID ke do tum aphan busitame alang nitum abang BJP atau BJP masih angko latumbang kutu pacikup lapen maplas dan ke cara kot la sobang ajui namba sitame hala ID ka we tum bong suma tum han class 8 class 9 kacali tum hansi abisiko ya bangke alang litum aphansi latum bang rek pon roi si bini la bangso bang koine ko ane la puson muluk do thai sitame la tum bang ki putu bangke latum bangke aparo asuri si latum bang kadingji sitame la puson si latum bang amen sitame taram ponlo sitame bang surian bangke latum ave sitame domosi akyong sini lipudam lo bang koi bak sido choji sita lata bang koi kido sitame ID ka betum adhok dolo la pente ID do tum sitame la bangke BJP ma thotsi latum bang jin si latum son paman ponlo la puson abangke alang tum sitame la APSRC tum phan kadukawe along tin sitame la puson jakong nang pabob dunde de fansi la BJP sarkar atum phan mate la ke hoy tum sami la nilitum APSRC atim hoy ke nang ke alang tum hanta condemn ponlo la pente ako isi alam the abangke la puson lo alang litum bang non APSRC mate ilitum saraphan jai ka saraphan non MP hai depto hai vekpo pulatum kaphire thek ajok pensi alang li tuliram rong hang pen ke chenglok la MLA dorsin rong hang sitame arong lupen alang litum bang ke ther ke hap la avukar tum han toisi la puson si nilitum APSRC tum han ke la sonsi nilitum han ke nang pinchon bom lo sitame non ke nilitum la Karbiang Long rat kito anaphan East West mate dima hasau district thom atum sitame non abangke manghu nang lo la pente pini la bangso join alaso join to abangke Karbiang Long rat angkang pi an sitame nang litum ning asabu same bobang ne la pente ning bidang ne pusi la bangso amidia thingno pen nilitum klar dak pen nang litum la Karbiang Long rat kito ana phan sitame nilitum la bangso media long bansi pachini pon dalo gadam Karbiang Long la berta cala kedang kacihung arat akan nilihin pen APSRC akan tisong kardom piglo pini nilitum perang ke amai ki phai la solam the la pelo pini dak lokon be aro erong gada munit aphan la APSRC amen pen ajha ka tumaphan BJP along kaching bidun laso anong no kiyu mate ki wa na bangke la bangke ahok kali la bini BJP along kutu pachiku dun atum an sitame la kani tum APSRC long ke thang a member tawe la pente ajhak rong asu uwai phak sitame alang litum munit chulong thek theong si voter ID da ka we atum phansi arta kijum atum phansi pangrum roi la pente bang pharu si ta komji mante jumji la si la dakke Karbiang Long APSRC ka chisong abang fu bang pistame nang litum thang nang ning bok athai ave mante nang ning along ko pini akathiri ta chibi nang ne alang litum ka anone dak hajar atangka
ke khorot pen pini tempo murid ke paro ya phan tu alang itum phara iho molong ini atangka pilo setame akama ve majokta haladak ahin nahi pen munit dunde amat akhali si pu big from tangong te munit mate hala tempo ki bangsi ke ong thu la sona ka chelon le do tasi alang itum la ke ka thera ka che palamu nilitum ka gitu na teng ke pendapsi alang itu meeting do ipu cetapa pendapa bangke 23 April ke kado ka ya bang putung ta di putun ergi apot munida vedena pasi pini alang itum dak adhan kibi apot an munid roinang pasi aning ki akha setame alang itum akha teng pen munid masih dun langge aposi nilihin pen kado ka gan same kar biang long kachi songarat hempe ka phan lai kachi songarat APL sia tumphan pini la som therang kia mai pen kachi ni dak lo nai tum thang nai ni aka pheri mata konde chibiri kusi ni di pini dak therang kia mai pen nam pe klar lo kasi kardok